Nelson Mandela Sahargi matai khungangi lamsing phauduna chenba bus amada tonglaga lakhi mathangda train da tongkhi non Europeans haina thaba daba amada kakhale awang pangna natal phaudoktuna transvaal tarakhi napu masugi lebak mayam ama khanidagi tawthoklaga paiduna thamba thengnare khara amuk chalaga Sanagi Sahar haina khangnaba Igoli Sahargi mayada thaujalakle Sahar adu yorokpada Nelson Mandela inau nauba sangsar amada ikhang khanghodana intharambagum thokre Sahar adugi mafam khudingmakta ahangba lam kaya marang kaina anguba kangbugi yum kai yamna chaukhatpa mawongda lingli amaromda Pari Puri dagi lairak African singi apik pakhangpok sangak tagi oiba amot akai patta haudina thallaba mai thandaba lambi ningthinungai na leitaba mafam amada krik krik inana leihale police na landa aduna pass paidaba amadi yu thakpa mi kaya pharaga sathina phu sairi hatna sunabagi ghatana kaya thokle masi Jat kusu kaiba sasan gi makhada hingzariba African sige asengba punsi gi saktamne yang haidraba saktam sing asina Nelson Mandela da anauba rajniti gi shiksha piba hauki angang oiringai dagi yamna ikai khumnana masagi ijat ngakna hinglakhiba Nelson Mandela hojik sahar gi hingbagi lanpham kambi thakta onna thoina khangba tare ahanba maktada Yamna thuna thabak ama phangnaba thiki khwaidagi khoida jabana khanida thabak subane crown khanida policeman oina matungda kerani gi thabakta promotion phanglakpa yai khanduna thabak tawba hoki amukka sinmi gi get ngak poiki arumba achouba chai ama pairaga huisel ama yansinduna kuchu muba thabak suba singi mayum makai ngak senki mahakna policeman oina thabak tawringai paramount chipna aron mami thaduna Nelson Mandela gi khongul lirakhi mahakki leifam khangki gadore chingnaraduna atopa mafam amada muk chenaba honakhi Johannesburg ki awang nongpok sidai da leiba sahar Alexandra da chenduna leikhi haifetang khangnakki bagum tawba African amana Walter Sisulu kauba kanagum mamisak amaga unarabadi Mangondagi kanaba yamna phangani haina Nelson Mandela da sonthangnana ningsinglakhi Sisulu Nelson Mandela dagi yamna hanba mitane trans ki reserve ta leiba majati gi oiba nat amasung dharmada yamna hakchinna thajaba misakni mahak khanida mile kaya kaya yopak bersan paiduna leinungda thabak sukhraba mioini angang oiringaidana angauba saheb singi chak thongba mathangda factory da thabak suba yauki chumdaba sajat kidamak mahakki makok thongba singa tattana khanai angauba imung manungi pisu pizam tawbi mamagi nakta leiraga che chanaduna junior certificate pass tawnaba ninghannadana honaba win kanba atang mamini Nelson Mandela ga unaba matamda Walter Sisulu masagi oiba lam amada agency oirame Masagi lamda thabak tawbanina kuchu muba kambuna mahakida chathok chasin tawbada yamna khudong chai thindana Sisuluna khulalakpa minau aduda pound ani thada piduna thabak piki nongma Nelson Mandela na mahakki angang oiringaidagi pamjarakpa ain tambagi wafam adu Sisuluda phongdokhi mahi masing tambabu thaugatpa pamjaba Sisuluna wafam adu yakhi sel thumgi mateng piki ahanbada che chanaraga BA degree loisankhi graduate ama oirakpagi harauba phongdokpa party amadi anauba suit ama leinanaba Nelson da loan piki loinana anauba ukil sing kharaga sakkhangna hanki makoidagi Nelson Mandela ukil ama oibagi niyom thabakna chingba tamba hokhi asangba matamda mahak Witwatersrand University da lo tambasu hauki Alexandra da leiringai matam masi Nelson Mandela European masa singa haktheng nana mayok na bataki maramdi
mahak angaubasingidamakta makhoiga loinana thabak suba mi oirabani. Mahakna office ta changlakpaga senior typist aduna tauge haiba matagum sandokna taklame. Yengu Nelson, aikhoigi mafam sidadi zat kusu khaibagi chatnabi leitre. Cha puba angang do lakpa matamda nangsu changsillaga tray-dagi cha cup ama hekta lawba yare. Aikhoina anauba cup ani lairurabani. Nangi amaga aduga gaurgi amaga madu nakhoina sijinanabani. Gaur da sutamu chekshilo mahak yam sathibani. Gaur dairy kerani gi thabak tawbani pham aduda. Rajniti gi mityeng da hairabadi mahak radical ne. Nelson na mangonda anauba cup singdugi maramda ningsingubada mahak na kumakhi. Nang aina tawribase munna yengduna leyo. Aina tawbudumak nang tawgudabane. Cha pusalakpaga gaur raderina tawge haiba matagum cup singdu thausadana hanagi ariba cup to lauraga thalame. Nelson nade mahaka amadi typist aduga khana haningdabadagi cha thaktaba sajinaduna cha du lawkhide. Nongmasu atopa typist amana Nelson da paukon sirakhi. Yamna nokningba angauba singi achauram kaba amadi apangba phudokpa thaudokni. Angauba client ama changlakhi ukil tananaba karigumba case amagi. Matamduda Nelson draft ama detection tawraga typist adubu namhanbani. Client adugi mamangda Nelson na mangondagi mathak thongbani haibadu uningde. Purikhaudagi penny taruk lauthok-laga thaudarakhe. Nelson, nang aigidamak chemist-tagi shampoo amata leiruso. Makhoigi haunabi mapan thonggi achauram kabagi sodu Nelson na apang thaunani amadi nokningba sajatni haina khanki. Nelson Mandela Satra oina Elvin Kowi Sakchu Changkhonbi Wangang Tappi City Deep Mine Hospital gi nurse amaga luhonglame. Nelson gi pifam thokpa phi nupi duda pukchel chauna pikhi amasung Orlando haiba saharda yum kai ningthina sem sakhi. Johannesburg tagi kha nongchuplomda mile 10 muk chatlaga leiba maikhet upu man na saba yum kayamuk leiba ikang kangba sahar ne. Sahar asi mamai thangdadi Soweto haina khangnakhe. Naknana leibani Sisulu su magi nupi nurse Albertina ga loinana. Matam maduda Oliver Tambu St. Peter gi oza moina Johannesburg ta thunglakhe. Matam kharagi oina lo tambasi Nelson da awaba moiki. Asangba train gi khongchat amasung pung 12 gi curfew thengnaba tabana lairik tambada akaiba pikhe. Mahakna thabak tawriba farm gi partner Jiu adunadi Nelson bu ukil lama oihaningkhe amasung mangonda rajniti gi wakhal tawdanaba pautak pikhe. Nelson na wafam madu yaningkhide. Mahakna Thembu sagai gi micham oibadagi African Jatiyabad ama oibana hena pamjakhe ngaingamkhide. African National Congress ki thabakta pukning changba hokhe. Walter Sisulu-di hanana sangsthan sigi member oikrabane. Mahakna Oliver Tambu amasung Nelson anibu amuba jati singi oiba sangsthan sigidamak thauna phana thajabaga loinana awa ana khangminnanaba pukning thogatlame. Matam kharadi ANC sangsthan asigi hause marai chaitharure. Sok lisinga maga chama pan nifuni thoida sangsthan gi member khara party asidagi thaidok tuna chatke amasung African Democratic Party haina dol ama semke. Oliver Tambu Nelson amasung Sisulu marup ahum masidi naharol volunteers singa loinana Congress asigi thabak kankhat hannaba honaduna itihasik oiraba kanglup amoina leike. African National Congress haugalakpa matamdadi South African Native National Congress haina kaurame. Sok lisinga maga chama pan tarani thoigi January tang 9 da lingkhatkibane. Piknali Sime Kauba Columbia University dagi en sub court tamba loiraba ukil amagi lising makhada naha oiriba council mari khakaloinana Bloem Fountain da conference ama kauki. Mifamdugi pandamdi jati gi akhuba mityeng thadoktuna rajniti gi hena pak chawba mityeng da
कांगलुप की मियोइसिंग अमत्त ओइना पुनसिनबा असिने अंगकपा थौदोक ओइखि अइखोइ अमतनी हाइबा कॉन्फ्रेंस की स्लोगान मखादा जाति की लुचिंगबसिंग राजनीति संस्थान सिंह मंत्री सिंह ओजा सिंह जर्नलिस्ट सिंह अमसुंग उकिल सिंह अमत्त ओइना पुनखि खा अफ्रीका की तनतना ब्रिटिश किलम बहुसना बास्तुलैंड अमसुंग स्वाजीलैंड चिंगबदगी मिहुत कयामुक याउखि मखोइना जात कुचु लोन अमसुंग पोक्नफमगी खेनबा कयामुक कौथोकनखि मियामना इकाई खुमनबा एजुकेशनिस्ट जॉन दुएबु प्रेसिडेंट जनरल सिमेना ट्रेजरर मसा मथंत होनजदुना खबर कागज की एडिटर अमसुंग उपन्यासकार ओइरबा सोल प्लाजेबु सेक्रेटरी जनरल खनखि संस्थान से अमेरिकन कांग्रेस अमसुंग ब्रिटिश पार्लियामेंट की नमूना मतुंग इन सेमखिबने मरुओइबा पांदम सिंगदे मही मसिंग तंबदा पार्लियामेंट की मिहुत खनबदा खुदसा हाइबगी थबक्ता अमसुंग सासनदा जात कुसु खाइबगी चनबीदु लौथोकनबा आंदोलन कया चंगसिनबा हाइबसिन ANC हौगलकपगी लुचिंगबसिंग अफ्रीकान जाति की ngak ओइरबसु मखोइ अंगौब जातिबु यक्नबनी हाइना खनखिदे अदुम ओइनमक सही 10 मुक्की मतुंगददी जात कुसु खाइबगी थौसिल पुमनमक यादबा हाइबा वाफमसे नाथैदुना खक चटखिद्रे अहानबा ओइना यामना चिंगलेमना सभा फंबदा जोक्सागी इसै मयक इबा इनोक सोंतोंगागी नकोसी सिकेलल ई अफ्रीका ईश्वरना अफ्रीकाबु थौजान बिरे हाइबा इसै मयक असि सक्तुना लाइसोन थोरम पांथोकखि ANC की जाति की इसै ओइखि लोइनना अफ्रीकान अमुब जाति सिंगे लेवाक निंगबै इसै ओइना सक सोनखि सोक 1950 अदवाइदगिदी हाइरिबा इसै मयकसि नौना निंग तमलक्खिबा अफ्रीकान स्टेट सिंगे जाति की इसै ओइना लौसनखि ANC की जाति की फिरालदी अमुब मचु मियामगिदमक असंग मचु लमगिदमक अमसुंग सना मचु मसाक मरलगिदमक सोक 1950 दगी चनबा हौरक्खि।